ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasul Allah. Yang menububa wa Allah utiko ontalileyo mnyechwi Prophet Muhammad sistunywa ne messenger ka Allah no Yesu sistunya messenger ka Allah. Prophet Muhammad sistunya so qadela Prophet wa qadela ka Allah. Takbir, Allahu Akbar, takbir, Allahu Akbar. Mashallah. So Muslim namhlanje so funeka ube negama lakhe. Nam ndinegama lam elinye, but elinye igama lam endilisebenzisayo ngoku-Islam ndinguMansur, right? Inshallah naku-akhira abantu bazondibiza ngoma Mansur, Sheikh Mansur. Andibiza ngo-Sheikh because ndiyafundisa, understand? Ndiye emadrasa nazo ube ndicacisa, right? So inshallah, so ukuze ama-Muslim akurecognize nawe sekunegama lakho. Igama lakho zoba nguSalih. Bani? Salih. Ya, uthetha uthini uSalih? Ithetha ilungisa ne. Salih ilungisa ne. Ya, ilungisa. Izinto Salih pious English. Ya, Salih ne. Mashallah. So uyi-Muslim, uyi-brother yam, usi-brother zonke, sonke zi-brother zethu.